Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Tauson Kamalata. Tipepese kuti nkhanizi zafika mochedwerapo chifukwa cha mavuto ena. Koma poyamba penipeni nayi mitu yake. Boma lati lipereka thandizo la chakudya kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala posatengera chigawo kapena zipani. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza wangongole kwa alimi am'maboma achikwawa ndi Msanje. Bungwe loyang'anira ulimi wachamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu utha kukweza chuma cha dziko lino. Takulandirani nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi watsindika kuti boma lipereka thandizo kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala posatengera dera lawo kapena zipani zotsatira. Dr. Usi anena izi pogawa chimanga kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Chiradzulu, dera la phungu wa chipani chotsutsa cha DPP a Joseph Mwanamveka. Mercy Zamawa ali ndi ripotiri. Poyankhula pamwambo opereka chimangachi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anatsindika kuti bomali ndi la wina aliyense ndipo lipitirira kuthandiza onse. Kuno ndi ku Malawi, boma ilili likufuna lithandize amalawi kulikonse kumene ali. Kandi wa DPP, wa MCP, wa Ford, wa UDF, wa PP, kachipani chanji, amene wo aini athandizidwe chifukwa ali pa mavuto ndi amalawi. So kumayang'ana zoti uyu wa chipani chanji kumene kundukulako kwakukulu andi boma ilili sili kuyang'ana zimene zozo. Na khala okondwa kuti Mwanamveka nali pano, tagwira ntchito limodzi, athokoza andi zimene zili kumakhalira. Komanso nditchule apano kunena kuti pano papali anthu amene anachoka kumene anali ife chonena kuti cha Cyclone Freddy. Ndi anthu amanenanso kunena kuti mangonama sizoona kuti Cyclone Freddy waononga chuma cha dziko lino. Mutha kuona kuti anthu ali apapa akulephera mpaka na lero kuti apeze njira zopezera ndalama. Ndiye kuti muyang'ane anthu madera mwawo amene akukanika kuti apeze chuma Cyclone Freddy anapweteka. Mutha kuona kuti dziko la Malawi linavulala kwambiri pa nkhani ya chuma. Ndipo poyankhulapo phungu wa derali a Joseph Mwanamveka anayamika boma kamba kathandizo lomwe lafikali, koma iwo anati njala yayikulu yavuta mderali. Ndi tokoza Vice President atu Dr. Michael Usi amene abwera kugawa chimanga pano pa muzi wa Musa. Muzi umene ndi wasopano umene wachoka kuwa ntauchiwa. Muzi umene unakukoloka ni mazi chifukwa cha Freddy uchi. Ndi wathokoze wowo kuti abwera kugawa chimangachi. Ndipo ena mwa anthu omwe alandira thandizoli ndi manja omwe anasamuka kuchokera m'mudzi mwa Ntauchira omwe unakokoloka ndi namondwe Freddy. Ndipo mfumu Musa yapamudzi watsopanowu yayamikanso boma powafikira ndi thandizo la chakudyali. Pamwambo ogawa chimangawu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anadzuzulanso mchitidwe ochitirana chipongwe kamba kosiyana zipani. Mercy Zamawa, MBC Chiradzulu. Akuluakulu ona ntchito za ulimi kumangochi ati akwanitsa kupulumutsa mahekitala okwana 400 mwa mahekitala opyola 1400 aminda ya chimanga yomwe yakhudzidwa ndi nchembere ndonda madera ena mbomali. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yona za ulimi a Oscar Kambombe ati ngakhale ayesetsa pa ntchito yolimbana ndi zilombozi, minda ina yaonongeka kwambiri ndipo alimbikitsa alimi kuti adzale mbewu zina makamaka zocha msanga. Owen Mavula ali ndi ripoti. Sabata zingapo zapitazo minda ya alimi achimanga yochuluka mahekitala 1400 inakhudzidwa kwambiri ndi nchembere za ndonda madera mafumu osiyanasiyana mboma la Mangochi. Ambiri mwa alimiwa akuti tizilomboti tinaonongeratu mmera kuwasiya manjali nkhosi. Mai Edna Ishmael omwe ndi mlangizi wa alimi anzawo mdera la mfumu Malukula, mfumu yayikulu Chowe ku Maiwa EPA, ati mwachitsanzo mderali nchembere za ndonda zinaononga minda yopyola 221, koma akuti vutoli lachepa tsopano kamba kuti a ofesi ya zaulimi mbomali anathandizapo ndi mankhwala ophera tizilomboti. Tikudandaula chifukwa mbewu yoyambirira ndimene makhala yabwino, anthu aja makagula mbewu yabwino maglodira
kuona kuti mbewu iyi ndi imene ingatithandizire. Ndiyeno poti inawononga ndiyeno ena amapangaso maganyu kumakagulaso mbewu isopano yachisawawa ya musika mmazala ndiye chiopsezo chilipo chifukwa chimanga chosaziwika tundu chimakhalaso chosadalirika. Iwo akuti ngakhale vutoli lachepa tizilomboti tasokoneza kwambiri ntchito za ulimi kamba kuti alimi ambiri akumana ndi mavuto kuti apeze mbewu ina kuti abzalenso m'minda mwawo. Ena omwe akwanitsa kubzalanso ati chiyembekezo chawo ndi choti mvula igwe bwino kuti akwanitse kukolola kamba kuti momwe zateremu achedwa kale. Ndasalaso kachikena chiyembekezo tota sandibwezera mbuyo mamoti ndikanapita kusogolo. Ndiye mmene mukuonera munda mwangamu chimanga chine chaching'ono china chachikulu bwezi panopa ndikubandira koma pano ndikakati tubwerera mbuyo kupaliraso kachikena. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ona ntchito za ulimi ku khonsolo ya Mangochi a Oscar Kambombe akuti alimi asataye mtima kamba kuti pakadali pano akwanitsa kuthana ndi tizilomboti m'minda ya mahekitala 400 pamene ntchitoyi ikupitirira. Malingana ndi a ofesi alimi ena akwanitsa kubzala mbewu ina yachimanga ndipo ena omwe sanathe kutero akuwalimbikitsa kubzala mbewu yochamsanga. Tili ndi kachiyembekezo chifukwa tikayang'ana dera limene lakhuzidwa ndi tukamba za 1600 hectares about pamene ngati Mangochi malo amene anthu amalima timayang'ana za 238,000 hectares. So malo amene akhudzidwawo ndi ocheperako komabe ndiwoti amene akhudzidwawo damage yake ndi yayikulu. Ndiye alimi wata alimbikitsa unena kuti kwa amene minda yawo yadyedweratu ndi mbozizi kuti adzaleso mbewu zina ngati chimanga chingatheke ndekuti chikhale chimanga choti chosachedwa chochansanga komanso talimbikitsa takhoza zala mbewu zina ngati chinangwa komanso mbatata zimene sizichedwa kucha komanso ndikamvula kuchepa zimatha kutheka. Pakadali pano alimiwa awalimbikitsa kuti akhale tcheru pouza adindo zokhudza vuto lililonse lomwe angakumane nalo m'minda mwawo lokhudza kufala kwa nchembere za ndonda. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la FAO lati pakufunika ndalama zokwana $600 million kuti dziko lino likwaniritse masomphenya a 2030 ofuna kukolola nsomba zoweta zokwana matani 100,000 pa chaka. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la FAO a Alfred Tsitsi wati ndi $600 million dziko lino litha kukwanitsa kumakolola nsomba za matani opitirira 150,000 pa chaka. Zambiri mulipotiri. Polankhula pa zakuthekera kwa ulimi wa nsomba pa chuma cha dziko lino, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la FAO Alfred Tsitsi wati ulimi wa nsomba uli ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino kwa kanthawi kochepa. Atsitsi ati anthu pafupifupi 5 million ali ndi kuthekera kopindula ndi ulimi wa nsomba ngati makampani angayike ndalama zokwana $1 billion ku ulimi wa nsomba. Ndipo ndinaona zachilengedwe Owen Chomanika yapempha makampani kuti ayambe ntchito zawo kuti miyoyo ya anthu komanso chuma cha dziko lino chisinthe. Ulimi wa nsomba malayi muno unayamba kalekale ma 1906 koma ufika panopa ulimi mwa ulimi chonchi posawerengera zomwe kangotenga kumadamu ku nyanja ndi zina panopa tili pa 10,000 metric tons koma target ndiona kuti tifike pa 100,000. Tezimezi kuti zitheke pafunika kuti palowe makobiri apapa tigule ma equipment ofunikira zipangizo zofunikira komanso zokudya za nsomba ndizodula kwambiri. Mkulu wa kampani ya Lake Malawi Aquaculture yomwe imatumiza nsomba ku mayiko akunja wati ulimi wa nsomba ndi uthandiza kwambiri ndipo walimbikitsa ena kuti abwere nkuyamba ulimiwu. Phazi wapemphanso boma kuti likhazikitse malamulo abwino olimbikitsa ulimi wa nsomba. Boma litsaso lipepena kuti liyakanire makamaka monga ngati kuyika aquaculture kapena ulimi wa nsomba ngati priority industry kapena tiluka process kuti nafisotirani tipeze kuma incentives enaso ambiri kuti industry ikule. Malinga ndi bungwe la FAO, mzaka ziwiri zikubwerazi anthu mdziko muno azafuna nsomba zokwana matani 300,000 pa chaka. Ngakhale kuti padakali pano nsomba zokwana matani pafupifupi 10,000 ndi zomwe zikupezeka kuchokera ku madamu. Dziko lino akuti limapeza nsomba zongoposera pang'ono matani 200,000 kuchokera ku mitsinje
komanso nyanja. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza wa ngongole kwa alimi a mboma la Chikwawa ndi boma la Nsanje. Ntchitoyi ili pansi pa bungwe lopereka ngongole la National Economic Empowerment Fund NIF. Polankhula pamwe pokhazikitsa ntchitoyi mdera la mfumu yaikulu Maseya mboma la Chikwawa, nduna ya zaulimi a Sam Kawale yati ndondomeko yopereka fetereza pa ngongoleyi ndi chiyambi chosintha ntchito zaulimi. Tili ndi ripoti ili. Nduna ya zaulimi a Sam Kawale ati boma lipitirira kuyika alimi ochuluka pa ndondomekoyi chifukwa zatsimikizika kuti zongopereka matumba awiri okha fetereza kwa alimi sizingasinthe kwenikweni ntchito zaulimi m'dziko muno. Programu imeneyi ndi imodzi mwa mapulogalamu angapo amene tikupanga ku nduna wa zaulimi pamene tikuthandiza alimi kuti akhale ndi chakudya chokwanira komanso ndalama zokwanira. Koma tsogolo la ulimi kuno ku Malawi tikufuna tilichotse pomangothandiza alimi ndi matumba awiri a fetereza. Tikufuna apite ku mapulogalamu ena kumene kuli ndalama zambiri zoti ziwathandize kuti ulimi wawo upite mtsogolo. Programu yoyamba ndi imeneyi ya NIF Farm Input Loan, imene alimi akhoza kutenga ndalama pa ngongole nkumabweza pang'ono-pang'ono malinga ndi munda umene ali nawo. Pamenepa tithandizanso alimi ambiri kuti akhale ndi fetereza wambiri umene ankafuna uja. Ndiye munthu ayambe kusiya kumaganiza za matumba awiri a fetereza kuti akhoza kukhala ndi chakudya kapena ndalama, ayambe kuganiza soti ndikhoza kukhala ndi ndalama zambiri pokhalanso ndi fetereza wambiri imene ndikufunira. Akachoka kumeneko tikuwapiritsa ku programu ina yachiwiri ku commercial agriculture, kumeneko ndi ya Agricom. Kumeneko tikufuna kuti asiye kumagwiritsa ntchito makasu, ayambe kugwiritsa ntchito matrakita. Pamenepa mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Jeseni ati ntchitoyi ikhala yopitirira kuti alimi omwe ali ndi kuthekera azitha kulima maulendo angapo pa chaka. NIF choti boma lavomereza kuti programu yopereka ngongole zipangizo zaulimi isayime, ikhale ya chaka chonse. Kutanthauza kuti tikamaliza kupatsa alimi amene akudalira mvula mwezi wa Marichi kapena kuyambira kwa April, mwamsanga tiyambaso kupereka kwa alimi amene akufuna kuti azithirira ulimi othirira wa m'madimba. Ndiye kuti amenewo tikokana nawo mpaka na kumapeto kwa July. Tikangolowa July tikuyambaso ya zipangizo za kumunda zodalira mvula za chaka cha 2025-26 mpaka kumapeto kwa chaka. Koma chokondweretsa nchakuti tikamachita imene ya ulimi wanthirirayi tizipitirana nayo khala ngati kuti uchita mapulogalamu awiri pa nthawi imodzi azipangizo za ulimi, ya ulimi wanthirira komanso ya ulimi wakumunda. Polankhula ku Nsanje, mfumu yaikulu Mulolo yalimbikitsa alimi opindula kuti agwiritse bwino ntchito feterezayo komanso akumbukire kubwenza ngongoleyi mu nthawi yake. Chifukwa feterezayo mbuyo omwe anthu amalima osakolola, koma ndimwe wa fetereza amene wabwera kudzera ku NIF ndiphwira kuti alimi akolola zakudya zochuluka. Uthenga wanga ndi kuti tikuthokoza kwambiri kwa kuboma chifukwa cha ndondomeko imeneyi. Zisonyeza kuti no alimi kuno akumona ku Fatima kwa Mulolo amene alandira fetereza ameneyi. Ndi chikhulupiriro kuti no akachita bwino, ndiye kuti no alimi enanso kudzera madera osiyanasiyana kudzera kuboma komweko athanso kuchita bwino. Ntchito yogawa fetereza m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje inayamba miyezi yapitayo. Malo mwa MBC kuno ku Chikwawa ndine Jeffrey Chinawa. Bunge la Human Rights Consultative Committee HRCC layamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kalowererapo pa nkhani yokhudza ndondomeko yogula fetereza kudzera ku kampani ya Eastbridge zomwe zachititsa kuti dziko lino likwanitse kukhala ndi fetereza ochuluka. Wapampando wa bungweli a Robert Nkwezalamba wanena izi potsatira kufika kwa galimoto zikuluzikulu zonyamula feterezayo kuchokera mdziko la Zambia. Polankhula atayendera mwadzidzidzi malo osungirako katundu a bunge la SFFRFM kuchilimba mu mzinda wa Blantyre, Nkwezalamba anati ndokhutira ndi momwe ndondomeko yonse yogulira feterezayo yayendera. Kuno kudzachitira umboni kuti fetereza amene tidapempha boma wamba kufika. Malawi sakhala kudandaula kudziko kuno kulibe fertilizer, ndiye takhala tikukakamiza ma contract osiyanasiyana amene boma linasaina Eastbridge. Contract ya Eastbridge tidapempha boma mwapadera mwezi wa Oktoba ngati ma break
kunena kuti tachitani machawi fetereza ali kukale ku Zambia abwere msanga chapasa alimi athire munda mwawo ndiye patakali pa ndipokoda kuti nabwera kuzaona matraki oposa 31 afika kale mdziko muno ndipo ali ku SFR FM akusisa fetereza amene icholinga choti mawa ino apereke pa SFRM ayambe kugawa malinga ndi ndondomeko imene ayiponzi yopangira kugawa fetereza amene ichi nchinthu chabwino kunena kuti chikapempha boma limamvera ndiye tayamika president a dziko lino kuti titapempha lero akwanisa khumbo limeneli ndipo ndizoona kuti fetereza wafika ndiye tikhala tikuchitanso follow up tione kuti fetereza ameneyi akafike kwa alimi agwiritse ntchito kaya ndi mtundu wanthirira kaya ndi wakumadambo kaya amene tikulimira mvula imene kubwera patali ndi cholinga choti tikhale ndi zokolola zambiri dziko lino lisakhalenso pa njala malinga ndi mafuta amene tikumana mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati lipereka thandizo la chakudya kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala posatengera chigawo kapena zipani. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza wangongole kwa alimi a m'maboma a Chikwawa ndi Msanje. Bungwe loyang'anira ulimi wachamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu utha kukweza chuma cha dziko lino. Stuck on you. Ooh, obsessed with you. I'm obsessed. With Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko, muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Takulandiraniso nkhanizi. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza kuti liyamba kugwira ntchito yolemba mayina mkaundula ya chibwereza kuyambira pa 21 January mpaka pa 3 February chaka chino. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Ntalimanja wati anthu omwe awalembe kudzera mu ntchitoyi ndi okhawo omwe analembetsa kuti akhale ndi chizindikiro chaunzika ndi bungwe la NRB kuyambira pa 21 October 2024 mpaka pa 4 January chaka chino koma analephera kulembetsa mkaundula wa voti. Ntalimanja atinso ntchitoyi ayigwira magawo atatu ndipo izichitika kwa masiku awiri. Lakonza kuti pakhale kalembera wa voti wa chibwereza ndipo tsopano masiku tiyambira pa 21 January kufika pa 3 February 2025. Kalemberayu ayendanso magawo atatu. Ife abungwe la chisankho tikufuna tinenetse pano kuti kalemberayu siwonjezera masiku pa kalembera amene anachitika kale. Koma kalembera wa chibwerezayu akuchitika ndi cholinga choti tikwaniritse zimene anagamula bwalo la khoti kuti anthu onse amene sanalembetse chaunzika akabwera kuzalembetsa mayina awo mkaundula wa voti athandizidwe kulembetsa chaunzikacho. Ndipo kenako akamaliza ndondomeko zonse za chiphaso chaunzika athe kulembetsa mkaundula wa voti. Choncho ndinene mobwerenza ndithu kuti oyenerera kukalembetsa pakalembera wa chibwerezayu ndi magulu awa. Choyamba ndi anthu onse amene analembetsa chaunzika ndi abungwe la NRB kuyambira pa 21 October kufika pa 4 January 2025 ndipo sanalembetseko mkaundula wa voti. Choti mudziwenso ndichokuti pofuna kukwaniritsa chigamulo cha khoti bungwe la NRB linapita kale kukapangitsa kalembera waunzika wapadera
kuyambira pa 29 Disemba mpaka pa 4 January 2025 ku maboma onse amene anali mu gawo loyamba la kalembera wa voti. Chachiwiri, gulu lachiwiri ndi anthu onse amene analembetsa chaunzika pa nthawi ya kalembera wa mayina a mkaundula wa voti m'magawo achiwiri ndi achitatu akalemberayu, koma sanakwanitse kulembetsa mkaundula wa mavoti chifukwa chakuti umboni wawo waunzika unali usanatuluke. Choncho dziwani kuti pa kalembera wapadera ameneyu, anthu onse amene analembetsa kale mkaundula wa voti ndibwerenzeso pamenepo, dziwani kuti anthu onse amene analembetsa kale mkaundula waunzika pasanafike pa 21 Oktoba 2024 komanso patadutsa pa 4 January 2025 sakuyenera kukalembetsa nawo ndipo sadzaloledwa kutero. Bungwe loyang'anira za ulimi wachamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu uli ndi kuthekera kochulukitsa chuma cha dziko lino ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ochuluka. Mkulu wa bungweli Ketulio Salipira ati kuti izi zitheke pakufunika mgwirizano omwe ungathandize kuti katundu opangidwa kuchokera kuchamba adzikhala wapamwamba komanso osapereka chiopsezo kwa omugwiritsa ntchito. Iwo anena izi pamwamba osayinirana mgwirizano pakati pa bungweli ndi bungwe la mulingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards. Mu mgwirizanowu bungwe la MBS liziyeza mulingo wa katundu opangidwa kuchokera kuchamba. Iwo akufotokoza zambiri. The Cannabis Regulatory Authority is working in different areas of regulation of the cannabis industry. However, we saw that alone we could not enforce or manage to work alone. We needed some other departments, organizations, institutions to complement us. Mawu ake mkulu wa bungwe la MBS Bernard Tole ati mgwirizano uthandiza potukula chuma cha dziko lino kudzera mu ulimiwu. There were gaps, as you are aware, Cannabis Regulatory Authority. Tikatere tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati lipereka thandizo la chakudya kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala posatengera chigawo kapena zipani. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza wangongole kwa alimi a m'maboma a Chikwawa ndi Msanje. Bungwe loyang'anira ulimi wachamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu utha kukweza chuma cha dziko lino. Munali ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Tauson Kamalata, mwakoma nonse.